دوشەمê demjimêr sê piştî Nîvrowê zenga rûniştina Parlemanê Kurdistanê lêda. Di rûniştinê de desteya Serokatiya Parlemanê Kurdistanê hate hilbijartin. Piştî destpêkirina rûniştina Parleman, proseya dengdanê li ser hilbijartina desteya Serokatiya Parlemanê Kurdistanê hate birêvebirin û her di heman rûniştinê de deng hatine cudakirin. Navên Serokê Parleman û her du cîgirên wê hate ragihandin. Li gorî proseya dengdanê, Doktora Vala Ferîd parlamentara ser bi fraksiyona Partî Demokratîk Kurdistan ve 64 deng bi dest ve anîn û bû Seroka Parlemanê Kurdistanê. Wîsîpan Salim parlamentara fraksiyona Newê Nûyê xwe ji bo posta Serokê Parleman berbijêr kirbû, lê bi tenê 8 deng bi dest ve anîn. Hêmen Hewramî parlamenter ji fraksiyona Partî Demokratîk Kurdistan bû cîgirê yekê Serokê Parlemanê Kurdistanê û 68 deng bi dest ve anîn. و li hember de Kawa Abdulqadir berbijêrê fraksiyona Newê Nûyê bi tenê 8 deng anîn. Her wiha Mûna Qehwecî parlamentara li ser Pêkhateya Turkman 6 deng bi dest ve anîn û bû cîgera doya Serokê Parlemanê Kurdistanê. Li hember de Mujda Mehmûd ji fraksiyona Newê Nûyê bi tenê 8 deng bi dest ve anîn. Posta Serokê Parlemanê Kurdistanê li gorî lihevkirina siyasî pişka fraksiyona Yekîtî Niştîmanî Kurdistan e û ji ber ku heta niha Yekîtî Niştîmanî Kurdistan nikariye berbijêrê xwe ji bo posta Serokê Parleman destnîşan bike, Doktora Vala Ferîd bi demkî bûye Seroka Parlemanê Kurdistanê heta ku Yekîtî Niştîmanî Kurdistan xweyek alî bike. Ji 6-11-2018 ve parlamenterên Kurdistanê sonda yasayî xwarine û ji ber berjewendiya giştî rûniştinên Parlemanê Kurdistanê bi vekirîman heta ku Yekîtî Niştîmanî Kurdistan bikaribe berbijêrê xwe destnîşan bike. Lê piştî derbasbûna sê mehan, duh rûniştina Parlemanê Kurdistanê hate lêdarxistin.